¿Verdad o mentira? ¿Calentar alimentos en el microondas es peligroso? Mentira. Aunque algunas personas tienen preocupaciones hacia los microondas, específicamente sobre si causan enfermedades, la verdad es que, cuando se usan correctamente, son una forma segura y conveniente de calentar los alimentos. Los microondas funcionan mediante ondas electromagnéticas que excitan las moléculas de agua en los alimentos, lo que produce calor. Si se siguen las instrucciones adecuadas y se utilizan recipientes recomendados, no hay riesgo para la salud.